Արեւելահայաստան եւ Արեւմտահայաստան օրէն խոհանոցները ուրիշ էին։ Մեր քովը, ցաւօք սրտի, Օսմանեան կայսրութեան տակ էինք, իրենք աւելի ռուսական այդ կայսրութեան տակ էին։ Ազդեցութիւն։ Գիտես, Աբո Յակոբ, ընդունինք կամ ոչ, 2015 դնենք, այդ օրերէն սկսեալ Երեւանը ուրիշ համային համակարգ մը ունեցաւ։ Հիմա շատեր ասիկա կ'ընդունին, շատեր չեն ընդունիր, բայց իրականութիւն է, որ եթէ սուրիահայերը չգային եւ այս խոհանոցին զարկ չտային, մենք մեր քաղաքին մէջ, որ մեր սիրելի քաղաքն է, այսքան համի հարստութիւն պիտի չապրէինք եւ միշտ այդ կարօտով պիտի ըլլայինք, դուն Հալէպին, ես Պէյրութին հանդէպ։ Այսօր դուք բաւարարած էք, օրինակ, ես երբ որ գամ եւ Աբո Յակոբին քով պարզ սենտուիչ մը ուտեմ, Պէյրութի Պուրճ Համուտի Չիֆը կը յիշեմ, որ այսօր փակուած է դժբախտաբար, բայց ասիկա ինչպէ՞ս կը գնահատես դուն, ինչպէ՞ս կը կշռես աս մօտեցումը, իրականութիւն է կամ ես քիչ մը կը չափազանցեմ։ Հիմա ես կ'ուզեմ ըսել, ինչպէս ըսեմ, որ ինծի սխալ չհասկնան։ Մենք չենք թերագնահատեր։ Չէ, չէ, ես քու հարցումը պիտի գամ, բայց աւելի հինէն պիտի գամ, որ նորը բացատրեմ ինչպէս է։ Արեւելահայաստան եւ Արեւմտահայաստան օրէն խոհանոցները ուրիշ էին, որովհետեւ մեր քովը, ցաւօք սրտի, Օսմանեան կայսրութեան տակ էինք, իրենք ազատ էին, բայց աւելի ռուսական, այդ միւս կայսրութեան տակ էին։ Ազդեցութիւն։ Այդ տարի մեր քովը աւելի Արեւմտահայաստան ինչու համար, ուրեմն ժամանակին սուլթաններէն մէկ հատը օսմանեան, չեմ յիշեր որն էր, փորը սիրող էր, ֆարաման հաներ է, օրէնք դրեր է, ամէն օր մէկ հատ ճաշ պիտի պատրաստէք ինծի։ 365 օր է տարին, ամէն օր մէկ հատ նոր ճաշ մը պիտի ուտեմ։ Ու սկսեր են, արդէն գիտես, Օսմանեան կայսրութիւնը շատ մեծ էր, մէջը կը մտնար Հայաստանը, Սուրիա, Լիբանան, այդ տարիներուն, որ շատ հին տարիներուն, ամէն մէկ քաղաք, ամէն մէկ գաղութ, ամէն մէկ երկիր բան մը կը պատրաստէր, արդէն սուլթանը անկէց վերջ, մէջէն մի քանի բաները որ ընտրեց, որ մինչեւ հիմա կը քալէ, famous եղեր է, արդէն այդ բաները մենք օրէն ունէինք հարուստ խոհանոց։ Արեւմտահայկական խոհանոցը հարուստ էր, համեմունքներով լեցուն էր։ Այստեղ Հայաստան օրէն չունէին, այդչափ համեմունք չէին օգտագործեր, եւ այդ ռուսական, այդ սովետի տարիներն ալ, այդ բաներն ալ, ես չեմ ըսեր, որ շատ համով բաներ ունին։ Տարբեր են, այո, այո, տարբեր են, հա։ Ադոր համար, երբ որ մենք եկանք Սուրիա, այդ պատերազմը որ եղաւ, Հոն պիտի տանիս մեզի։ Սուրիացիները ոչ շատցան, Սուրիահայերը։ Սուրիահայերը, sorry, սուրիահայերը որ շատցան, լիբանանահայերը որ եկան, արդէն մենք մեր խոհանոցէն բերինք հոս, մենք մեր համեմունքները բերինք։ Իրենք ալ սկսան ուտելու մեր համեմունքները, իրենք ալ շատերուն քիմքին եկաւ, շատերուն քիմքին չեկաւ։ Օրինակի համար ես քովս որ մսալոշը որ կ'ընեմ, Ահմեջունը։ Իմ համեմունքներս շատ են, շատ յաճախորդները կ'ըսեն, որ մեր Ծանր է, հա։ Դուրերնից չեկաւ։ Եանի Չսիրեցինք։ Մեր համեմունքները ուրիշ են, շատերը կ'ուտեն, կը սիրեն։ Օրինակի համար թաբուլեն, երբ որ պիտի մատուցեմ ես թաբուլե, մէկ հատ մատուցողի, միշտ մենք խոհանոց եւ մատուցող contact ունենք։ Կը հարցնենք ով է յաճախորդը, որ մէկ երկիրէն եկեր է, ադոր հիմա որ մենք հիման վրա որ համեմունքները մեր ձեռքն է։ Օրինակ թաբուլեն, Հայաստանի հայերը շատ թթու չեն սիրեր։ Թթու շատ չեն Լեմոն, այսինքն։ Լեմոն շատ չենք դներ։ Ադոր համար լիբանանցիները լեմոնի խենթ են։ Թթու շատ կը սիրեն, սուրիացիներն ալ նոյնը։ Ադոր համար կը հարցնենք ով է յաճախորդը, ուր դեն է, մեզ ըսեն հայաստանցի է, մենք արդէն խոհանոցը քիչ մը համեմունքները թեթեւ կ'ընենք, լիմոնը քիչ կ'ընենք, ադոր հիման վրա կը մատուցենք։ Այսպիսով միշտ contact ունենք իրենց հետը։